ke ko ani moi kutugui dong ha ani moi kutugui ang ko phantor ko khisom nai ke norok nai dong di kisa ni background rogo kele kele rokong dong na abrok na rok ignore khai di samung tang dong ke ba tola nok tola o te sakaw samung tang dong buri kisa kele kele dong ha so ani background rogo kele kele marok no please ke norok ignore khai di ke ang tini tam tam khai jak no norok nai dong di ang kup kucuk za kisa totra tam jan tini phungai meni totra sa sik srai srai dia totra ko sorja khaijing tong so tui nangi na kha phungai siri nor tu sai manang ti kutung nai jan blog rok nai ne rok ke norok nai khung ke dak thangi nai di so ke ang mo songai norok nai dong di iko ke angoro phantok bai haching balai no snamna kha te oro sorry moso te berma boksai rekha ang ge ko samung tanglai rok ambagino kele kele ngi tongo ge ko ani mui kutokha sorry ti kutokha or ni kutugu angor ni berma busurok ang sibilai ge ko tongani sorry tongani hisago oro suka ang haching balai bai phantok jinga ke kri jinga tong ke tipsa khamung ko naidi angka hama ke suja kabno wai tham ke ani mui kutokha ang berma busro khibir hoja kutuk phruno ko ke ang bok sawi rekhata narok nai tong di ani tini ni blog no angke angoro soda songyako angke sakhatai songka angke mui rok muni se la suri ruwa ang munti fru ge afro soda ri reta norok budam tiki songsa please ke comment khaisa di angke tiki songo janja songmungala tabo kele kele ngi tongo yang tola bo samung tang tongo nge sakau bo sini sa chaka bo samung tang ko ba kele kele sal phai dino kiti kejeng chuka ke ang no je phunung man chak phunung na no rok nai tong di iko ke ani mui kutugui chitongkha ang sudari dikhano no phonga ni pogoi thangka ko ang sudari gejak asuk suda ri am tongmani ang to tabu voice over khaitoma ba publish thangka ge goro chakhtei baino kisa mainchai na kha kolomani kuno tongkhai krikha kobo kolomo kostongkha mokolok nai dikha hamake Robonjak asake tamnai sanai yang ko kolomo yang sakabu samung tongka ba kele kele nong sinai bile hain tongjak khata norok kosto ko nai tongja te new blog sitra no phano please ko norong thani request khaijawo 2 hours later so hinke ko angkisa sal thangai haino nokni kisa phataro kisa nongkhor gana nai riska kai thang tongo riska kamani hainche lama yang hamya kaba riska ni nangjagai tongha mobile kaham ke romi maldi ya ke haino nokbi songo tongma ba sele rohni ko rasbari kisa haino kisa guru gai thangjewa no norok no phunuk tei norok nukjak paksa to nukjak nogyano nuknai no kabangma ke haipono ko norok no kisa misa ano puno kata tikro abse seng leri chopai rakam Sata 30 mang han mang noro pasta rok tami ri phaiga sopai mang
이게 이거 잘 탕자가 닥tin cuma nongkurka asuk bisungo masuma hadliya norok no ang je phunung manchaga ang phunungano kisa kisa norok abono nai tongjadi angke ko sung nongkhona janai kya bisungni tini borok bangkha daktin ma koklai kya tam khaije nei bak sal thanga ke sokai ma se let khang ka ba biko nong kholai yani nino truk truk mi tong lai khasung so ge ko tini blog ke asuk nong mai norok bai ang khana phungo hainai malai finai norok nai tong di The next day. hello phungka ham haino hai norok no lam chogo ge ko phungai siri basawai oro ang muya butei songna hne oro mosobai tei berma rirkha muya rukjak sebo poilam no angke rugui tonjakba angke ko oro muya butei songmani bage ang oro mosobai berma rirkha bantaroi motom chesanai sab muya butei rok thokjak please ke comment khaisa dinarok angke muya butei muya rok ge tabungni jora bai koro de thakisa runai ge ko banta ro ang ti somi rekha buna ang taisa supinai ko na dia ni mui ko to kistong ha kahma ke orang berma busu khibiya ko berma rirumani ge berma busu ro kahma ke khibi renai ko narok nai tong jadi Hingke hiko ro ang 150 rirkha muya butei kisa ranchi jing khang ke 150 to dakti no mono hingke ko ang oro 150 rirkha muya bai baksano hingke o 150 rok ngoni butei rok ran khang ke ang abono bantari rinai tabu khido thuklubi tonai eko khe banta sari khang mui butei busuk ni busuk tongmani norok nungui ma khana butei busuk ran thangka ke kom bai no ang tini phungo maisa sinai bahai ke ekdom bahai jip moto mui jongha banta bahai gesa khungki ba so bo mong khang ke ang mai box sai dunai ke ko hani mai bo mun kha okay mai khurina kha hambai norok jotono no norok tabuk bo subscribe khaiji ge rok tongke please ke subscribe khaiji tai like share khaina ta pokdi ang norok thani abono request khaijao norok no ani tini ni blog no norok asuk khalogui na singi pai asak nai tongma bagui hambai 요즘 새벽에는 소음이 늘었어 왜냐면 너